Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор! Биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр кыабака симэҕин уонна сыалдьа көрүҥнэрин, киэргэллэрин туһунан кэпсэтиэхпит. Бу олоҥхоҕо даҕаны этиллэринэн, холобур Прокопий Прокопьевич Ядрихинскай Бэдьээлэ Дьырыбына Дьырылыатта олоҥхотугар бу оҕо көтөҕөөччү эмээхсин кыабакатын тыаһа кылыгыраабытынан киирэн кэллэ диэн этиллэр. Ол аата кыабака симэҕин саастаах даҕаны дьахталлар кэтэллэрин туһунан бу мантан билиэхпитин сөп. Билиҥҥи дьон өйдүүрүнэн кыабака симэҕин кэргэн тахсар эрэ тахсаары сылдьар эдэр кыыс эрэ кэтэр курдук өйдүүбүт. Ол эрээри бу чинчиилэртэн көрдөххө оннук буолбатах. Дьэ бу кыабака диэн тугуй, сыалдьа диэн тугуй бу тыллар ис хоһооннорун сиһилии устуоруйа уонна этнография, археология өттүттэн билиэхпит. Ярославскай аатынан түмэл этнография уонна археология салаатын сэбиэдиссэйэ Василий Васильевич Попов кэпсиирин көрүөххэйиҥ. Үтүө күнүнэн, күндү көрөөччүлэр, мин эһиэхэ сыалдьа уонна кыабака кыабака симэҕин туһунан археологическай хаһыылар чахчыларыгар олоҕуран кэпсиэм. Тоҕо диэтэххинэ, үгүс дьон кыайан араарбаттар сыалдьаны уонна кыабака кыабака симэҕин, кинилэр аналларын. Эр киһи уонна дьахтар ис таҥаһын сыалдьа дииллэр. Сыалыйа, сыалдьа, арыт, арыт кыабака да дииллэр ээ. Онтон кыһыҥҥы дьылыттан тутулуктаах буолар. Сайыҥҥы, күһүҥҥү, кыһыҥҥы сыалдьа диэн баар. Дьэ уопсайынан бу сыалдьа уонна сутуруо өптө. Бу Сибиир төрүкү олохтоохторун таҥаһа, степь олохтоохторун таҥаһа буолбатах. Ити былыргыны ыйаһытар туох таҥас дьигинэ. Ити кэлии гуннар буоллун, ити кыргызтар, ити уйгурдар, алааттар игин биллэн степь олохтоохторо буолан биир кэлимси ыстааннаахтара буолуо ээ. Ол гынан баран тоҕо эрэ манна саха сиригэр кэлии ити тюрк-монгол тыллаахтар олохтоохтор таҥастарын ордорбуттар. Сылдьаны уонна сутуруону. Чаны чопчу сыалдьа туһунан кэпсэтиэххэ. Сыалыйа, сыалдьа, сыыйа дииллэр. Ити туох түөлбэлэнэн олорор сирдэр араастык ааттыыллар буоллаҕа дии. Ити сыалдьа киэргэтиилээх буолар. Оҕуруо киэргэтии. Э? Аны буолла ити оҕуруо киэргэтии эр дьоннор сыалдьаларыгар эмиэ баар буолар. Холобура аан бастаан Окладников Алексей Павлович Окладников Өлүөхүмэҕэ 1904 сыллааҕы Өлүөнэтээҕи историческай историко-археологическай экспедицията үлэтигэр булбута. Онно кини булбутун суруйар. Аны өссө ол туох курдаах эр киһи эптэ. Курдаах, оҕуруо курдаах уонна буоллаҕына ол сыала ийэтэ буоллаҕына туох бытырыыс кырыллыбыт бытырыыс туохтаах тирии тирии таҥастаах эп. Ону бэлиэтии көрөн бу Алексей Павлович ити бытырыыс нууччалыыта бахрома буоллаҕа. Бу бэрт былыргыны ыйа сытар хоту норуоттар таҥастара диэн бэлиэтээбитэ. Холобур мин итини туохтук ылынабын. Бу саха сахаларга төрүт олохтоохтор сабыдыаллара улахан диэҥҥэ итини куруук окладников суруйбутун бэлиэтээччибин. Аны буоллаҕына ити биһиги хаһыыбытыгар холоро Хаҥаласка 18 саастаах уол сылдьыта оҕуруо киэргэллээх этэ. Уус Алдаҥҥа Малачаайа диэн сиргэ көстүбүт баай киһи, эр киһи көмүүтэ сылдьыта эмиэ оҕуруо киэргэллээх этэ. Ити буоллаҕына. харысхал суолтата суох. Ити көннөрү киэргэл. Сылдьа оҕуруо киэргэлэ ити киэргэл баай уус бэлиэтэ. Сөп? Онтон дьэ кыабака симэҕэ диэн баар буолар. Кыабака кура оҕуруо курдаах, оҕуруо хас эмэ кэккэ оҕуруо буолар. Ол кура сөп. Ону буоллаҕына ол куртан дьэ хас эмэ кэккэ түһүлүк, алтан, үрүҥ көмүс тиэрбэстэр субурҕа тиэрбэстэр түһэллэр. Ону сорохтор түһүлүк дииллэр, сорохтор субурҕа дииллэр. Дьэ ити буоллаҕына били дьахтар кыыс эбэтэр далбар хотун дьэ хаамтахтарына биллэ турар бэйэ-бэйэлэрэ охсоллор буолла. Тыас таһаараллар. Куһаҕан тыыны чугаһаппаттар диэн өйдөбүл баар ээ. Ол гынан баран бу 19 үйэттэн күн бүгүҥҥэ дылы эһэп да күн бүгүҥҥэ дылы бу кыабака ити түһүлүктэрин эп да бу кийиит таҥаһын таҥаһын эрэ курдук өйдөбүл үөскүүр диир Ити сыыһа өйдөбүл. Былыр буоллаҕына холору аан бастаан бу тугу кыабака симэҕин сөп 1939 сыллаахха Иван Юрьевич Новгородовтаах Омурге баай кыыһын көмүүтүн хаспыттара сыыдам сыҥалаабыт көмүүтүн онно булбуттара онно булан бараннар дьэ кинилэр дьэ дьэ бу кыабака тугун аналын өйдүү сатыыллар аналын өйдүү сатыыллар Онно биллэн турар билиини хантан ылалларый? 19 үйэттэн 25 үйэҕэ кэлбит кырдьаҕастартан ыйыталлар буолла. Ол кырдьаҕастарбыт туох диэхтэрэй? Бу диэбиттэр. По сообщению, по сообщению знатоков якутской старины в древности служебной ролью цепочек являлось охранение девичьей невиновности диэн. Кырыллыбытынан кыыһынан сылдьарын көрдөрөр дииллэр. Это была бы ким суруйутур бааллар. Награда суруйутур. Кини булан этэр Өссө бу кыыс ырааһын көрдөрөр, санаата, оноото ырааһын көрдөрөр диэн өссө туоһулуур. Уонна этэр, бу кырдьаҕастар этэллэринэн диир. Ити 19 үйэҕэ буоллаҕына маннык ити кыабакка киэргэлигэ маннык өйдөбүл тарҕаммыт эбит. Саха саҥа баайдара үөскүүллэр, хаччы табаар сыһыаныгар эттэ. Ити үүтүнэ, үүтүнэн эргинэн, ынах этинэн эргийэн харчы табаар новые якуты диэн буолар буоллаҕа. Кинилэр хаҕана туох үөскээбит. Бу кыабакка симэҕэ кийииккэ ананар курдук оннук өйдөбүл үөскээбит уонна оннук туттулла сылдьыбыт. Эттэ. Оттон археологическай хаһыылар тугу көрдөрөллөр? Археологическай хаһыылар буоллаҕына хаста эмэ төрөөбүт дьахталларга кыабака курдааҕа эмиэ көҕүннэ. Оннооҕор сааһырбыт дьахталларга эмээхсит эмээхситтэр көмүүлэрэ көстөр. Ол аата кинилэр туох аналлаах эбиттэрий? Кинилэр харысхал аналлаахтар. Ити тыас таһаараннар кинилэр салгыны хамсаталлар. Ол аата куһаҕан тыыны чугаһаппаттар диэн буолар. Аны буоллаҕына холоро акка диэн аарык диэн баар буолар. Аарык тимир эмиэ субурҕа. Олор бэйэ-бэйэлэрэ ити тиэрбэстэр охсуллаллар, охсуллан тыас таһаараллар. Эмиэ ити кыабакка түһүлүктэрин курдук. Ити хобо эмиэ итиннэ харысхал суолталаах этэ. Аны буоллаҕына 19 үйэҕэ биллэн турар 19 үйэ олорбут дьоннор оччолорго архыыска хаһыытыллыбат буоллаҕа. Ол Саарычев диэн биир учуутал бу Дьокуускай эркин хаспыта, эбэтэр полицейнай диэккэр Тааттаҕа икки дьахтар көмүүтүн хааспыта. Онно билии онно мугурданар бүтэр. Онно былыр бу кыабака ити түһүлүктэри туох аналлаахтарын билбэттэр буоллаҕа. Кимнээх тутта сылдьыбыттара, кэтэ сылдьыбыттара. Иннинэ билиҥҥи архилийскай хаһыыларга олорон мин түмүк оҥоробун этэбин. Сыалдьа оҕуруо киэргэлэ эрдэ дьоҥҥо баар, дьахталларга да баар. Уонна киэргэл быһыытынан. Баай уус төрүөтү ыйара. Оттон ити кыабака түһүлүктэрэ, түһүлүктэрэ ити дьэ харысхал суолталаахтар. Дьахтар аймахха барытыгар баар. Улаатан эрэр кыргыттарга, далбар хотуттарга, сааһырбыт дьахталларга барыларыгар баар уонна харысхал суолталаах. Итинник биһиги өйдөбүллэргэ тиийдэхпитинэ иһин сөп соҕус билиини оттон ылыахха сөп буоллаҕа дии. Салгыы сыалдьа киэргэтиитин уонна бу сыалдьаны кэтэргэ туох сиэр-туом баар эбитий, хайдах киэргэллээх буолар эбитий диэн устуоруйа билимин хандьыдаата Светлана Ивановна Петрова кэпсиирин көрүөххэйиҥ. Оттон сыалдьа туһунан кэпсиир буоллахха, элбэҕи кэпсиэххэ сөп. Бу сыалдьа сыалдьа диэн бу нуучалыыта натазник диэн кини тураҕа сыстаан диэххэ сөп. Бу көс олохтоох норуоттарга түксүлэригэр баар уонна бу сыалдьаны кытта холобур сутуруо диэн кэтиллэр. Сутуруону бу сыалдьаҕа бааныллар. Васлав Серошевскай суруйарынан бу олус үчүгэй таҥас диэн, тоҕо диэтэххинэ, холобур, бу хаарга, ардахха ытыйдаҕына, бу таҥас ытыйдаҕына, устан курдарга түргэн диэн кини суруйар. Ол курдук холобур ити Дьэ ол көс уонна айанныыр норуоттарга үксүлэригэр баар. Оттон саха киэнэ буоллаҕына былыр-былыргыттан эмиэ кэлбит уонна бу араас музейдар экспонаттарыттан көрдөххө сүрдээх араас буолар. Араас тигиилээх, араас киэргэллээх, симэхтээх уонна араас матырыйааллаах буолар. Холобур, мин манна бу бүгүн эһиэхэ презентация көрдөрүөм. Онно бастакытынан ити сутуруулаах сылдьа Америка музейыгар сытар коллекциялартан, саха коллекциялартан, онно бу холобур үөһэттэ сутуруо уонна сылдьа уонна аллараа өттө буоллаҕына сутуруо үөһэттэ тиэриллэр уонна аллараа өттө үксүн чыкыраас буолар этэрбэс иһинэн иҥин кэтэргэ уонна бааныллар тобугун тобук өттүнэн бааныллар эбэтэр буоллаҕына үөһэ буут өттүнэн бааныллар сорохторго уонна аллараа өттүнэн бааныллар бу сыалдьа матырыйаалаттан араас буолар Сорох суруйууларга бу сылгы тириитинэн диэннэр бааллар, ону убаһа тириитинэн, ньирэй тириитинэн уонна бу музейный экземплярдарга ынахта тириитэ көстөр. Кини иһэ түүлээх буолуон сөп, эбэтэр буоллаҕына түүтүн таһыгар гынан эмиэ биэтэстээн эмиэ тигэллэр, холобур бу ынах тириитэ. Уонна үрдээх үчүгэйдик кинилэр бу киһитин аалбатын диэн туох бүүрүк бүүрүк оҥороллор эбит холобур сары тугу сылдьаны тириини бээтин кэттэххэ оттон аалыан сөп ол иһин буоллаҕына бу кытыытынан бу маннык үрдээх туох хлопчатобумажнай таҥаһынан эбэтэр баархатта буолуон сөп мантылара хайдах таҥас көстөрүнэн урут бу киһини баархат этэ да итинник бүүрэннэр үрдээх үчүгэйдик киэргэтэллэр уһун быалаах буолуон сөп уонна. Кини икки ойоҕоһунан аһаҕас кыра аһаҕастаах буолар, кэтэргэ удобнай буоллун диэн, чэпчэки буоллун диэн. Уонна оттон аҥардас тирии да баар буолар, биэтэһэ суох. Уонна бу иһэ тииҥ тириитэ уонна куобах тириитэ эмиэ көстөн турар. Онтон бу бу туохха сылдьаҕа мин болҕомтобун уруохпун баҕарабын. Тоҕо диэтэххинэ, бу сылдьа киэргэтиитигэр дьэ уустар уонна бу истэниҥнэр сүрдээх бэйэлэрин дьэ били айымньыларын киллэрин оҥороллор эбит. Ол курдук эмиэ Американский музей габар сылдьа сүрдээх боростой быһыылаах, ол гынан баран киэргэтиитэ сүрдээх интэриэһинэй. Холобур буолла иннигэр дьэ бу кыабака симэҕэ диэн оҥороллор эбит. Бу кыабака симэҕэ бу интэриэһинэй манна аллара өттүгэр хоболордоох сүүтүктэртэн оҥоһуллубут уонна бу сутуруоҕа бааныллар дуобат хараҕа диэн манна ааттыыллар. Владимир Еховсин инньэ диэн ааттар. Оннук холобур бу ромбик курдук туохтары мээнэ бу тиэрбэстэрин мээнэ ыйаан кэбиспэттэр, тигэн кэбиспэттэр. Бөҕө-таҕа буоллун диэннэр кинилэр дьэ маннык оҥороллор эбит. Бу сылдьа интэриэһинэй диэн бу сиигинэн таба бытыгынан киэргэтэн тигиллибит. Бу интэриэһинэй Баҕайы холобур дьэ бу ис таҥас буоларын быһыытынан кинини боростуойдоһо оҕус тигиэххэ сөп этэ. Ол гынан баран былыргы иистэнньэҥ бу сиэдэрэйдээн өссө табабытыгынан тикпит уонна бу ойоҕос өттүгэр буоллаҕына кини иннэликтээх уонна бу оттон тыаһыыр эмиэ дьэ куһаҕан тыын үргүтэр эмиэ бу киэргэллээх оҕуруолардаах холдоҕон диэн бүтэй трубкалардаах уонна бу маннык Ситиэрбэстэр, туохтар иилиллибиттэр сүрдээх интэриэһинэй бу буоллаҕына сарыы, биэтэһэ уох. Аны ити музейга буоллаҕына эмиэ биир маннык интэриэһинэй сылдьыһытар ити быһыыларын көрөҕүт. Кинилэр отой боростуойдар билиҥҥи истэнньиҥнэр буоллаҕына бу ыстаан курдук тигэн таһаараллар, оннук тигиллибэт. Именно бу аллараа өттө киэҥ буолар уонна онно бу цилиндр курдук туохтары тигэллэр цилиндр курдук быһаннар тигэллэр атахха сүйдүк удобнайдык кырыттын диэн бу сылдьа буллаҕына трехинэй диэн буллаҕына бу эмиэ сүүтүктэринэн киэргэтиллибит сүүтүктэринэн киэргэтиллибит уонна буоллаҕына Оҕуруо холобур уонна бүлтэгир бу сүрдээх кыраһыабай бүлтэгиринэн иннигэр уонна ойоҕос сиигин бу саба тигэллэр, тикпиттэр уонна буоллаҕына өссө бу маннык оҕуруоннан кытыылаабыттар холобур. Бу көрөргө курдук бу быата наһаа уһун иннигэр даҕаны кэннигэр даҕаны эрийэн кэтиллэр бу манна түөрт быалаах холобур. Сүрдээх интэриэһинэй уонна бу кытыытын накладной диибит биһиги саба уураннар бу эмиэ күөх таҥаһынан бүүрүктээн кэспиттэр. Ити курдук холобур бу кыабакы симэхтэрин араастарын көрөҕүт. Бу тыаһыыр-ууһуур кыыс хаамтаҕына, дьахтар да хаамтаҕына оттон тыаһыыр-ууһуур. Маны оттон кыыс эрэ оҕо кэтэрдэн иллибэт. Бу кэнники археологическай хаһыыларга ити Василий Васильевич кэпсээбитин курдук эрдэ дьоннор кэтэллэр уонна дьахтарга да көстөн турар. Биллэн турар бу ол сүктэр сүктэн барарыгар кэтэн баран кини төйүөтүн тухары кэтэр буолуу арааһа. Уонна бу сылдьа сиэрдээх-туомнаах, ол эбэтэр буоллаҕына холобур туох диэн Сылдьыйаабыт диэн холобур ити Багдарыын Сүлгэ кинигэтиттэн булуохха сөп топонимикаҕа оннук сирдэр бааллар эбит уонна сиэр-туом баар бу кыыс үктэн кэлбитин кэннэ үһүс күнүгэр бу сылдьаны түннүккэ ыйааннар көрүү-истии Дьэ, бу хайдах тигиилээх, хайдах киэргэтиллибит эбитий диэн, онон бу сыл дьэ тигиитигэр тигистэнньиҥнэр үрдээх бэйэлэрин туохтарын айымньыларын уураллар эбит. Уонна буоллаҕына өссө биир сиэр-туом баар. Бу Сунтаар улууһугар былыр баай кыыс сүктэн сүктэригэр. Туох диэн дьааһы кураанах дьааһыкка кыыс эргэ сылдьытын киллэрэн уураллар эбит кыыс дьиэҕэ киириэн иннинэ. Ол буоллаҕына куһаҕан тыыны ол кыыһы кытта илдьэ кэлбит абааһылары үргүтээһин диэн буолар эбит. Онно дьэ ол кийиитэ дьиэ киллэрэн уурбут уонна наһаа кыбыстыбыт уонна оттон ол дьааһыга хабан кээспит диэн ити суруллар. Инньэ гынан буоллаҕына бу сыалдьа ол куһаҕан тыыны үргүтэргэ уонна сиргэ туруорарга эмиэ бу кыыс эргэ сыалдьатын ахтатын аннын кырыйаннар эмиэ угаллар эбит. Оннук эмиэ источниктар бааллар. Онон бу сыалдьа бу кыыс чиэһин эрэ көрдөрөр эбэтэр бу дьахтар кэрэтин эрэ көрдөрөр буолбатах, өссө бу куһаҕан тыыны үргүтэр биир ымыы харысхал быһыытынан эмиэ туттуллар эбит. Онтон Хабаровскай атын бу маннык сылдьалар эмиэ бааллар. Бу кэнники Эрик Крубизылаах булбут сылдьалара сүрдээх эмиэ интэриэһинэй ити Болугур айыытын Арааһа бу булгур ыйытын киэнэ быһыылаах, бутуйдум быһыылаах аһаа. Уонна буоллаҕына бу Хабаровскай музейыгар эмиэ бу интириэһинэй сылдьыһытар. Бу отой сарыы, сарыыттан тигиллибит. Уонна буоллаҕына туох да киэргэтиитэ суох. Маны кытта буоллаҕына өссө сутуруо сутуруо баар этэ, оҕо сутуруота, эр киһи сутуруота уонна оҕо ыстаана баар этэ. Ровно бу сылдьаҕа бааныллар. Ол ол дьиэккинээҕи туохтар хахалар кэтэһиччибиттэр. Үрдээн тириэнэ умнаҕас баҕайы. Таак уоннуттан бу Болугурайытын, КБК-тын сылдьатын оттон бу Михаил Михайлович Носов кинигэтин бары билэбит да Михаил Михайлович Носов биир уратыта диэн кини өссө бу кини таҥастары былыргы таҥастары немиэттэрин диэбит курдук выкройкаларын оҥорон хаалларбыт. Ол туохха буоллаҕына холобур бу сылдьа бэйэтэ маннык ыттаҕына биһиги хааскаттан даҕаны уонна уруһуйтан да кыайан көрбөппүт. Оттон бу уруһуйугар кини буоллаҕын дьэ бу сылдьа именно туоҕун быһыытын сүрдээх үчүгэйдик көрдөрбүт. Ол курдук бу маннык быа эргийэн кэлэн бу иннигэр бааныллар уонна бу кыбакатын симэҕэ бу холбуу сылдьар. Маны таһынан була иннигэр бу быатын киллэрэннэр иннигэр баайарга эмиэ бу тиһиликтэрдээх эмиэ сүрдээх интэриэһинэй. Оннуттан бу биһиги студеннарбыт заочник оҕолор бу маны сүрдээх үчүгэйдик реконструкциялаан таһаарбыттара. Бу туоҕун эмиэ мельхиорунан кутан оҥоһуллубута. Бу холобур Хабаровскай музейга сытар бу эр киһи сутуруота, кини бархат кытыылаах сайыҥҥы сутуруо бу туохтаан үтүүлээх иһэ суох ити баарын көрбүт сылдьаҕытын кытта аннынан бааллан кэтиллэр эр киһи сутуруота диэн сурулла сылдьар. Ото таҥас-сап кэлбитин кэннэ, биллэн турар, бу сылдьаны ол тирииттэн, түнэттэн иҥин оҥорбокколор, бу ынах тириититтэн иҥин оҥорбокколор, сукунаттан оттон тигэр буолбуттара. Ол бэлиэтинэн буоллаҕына, бу Российскай этнографическай музейга үрдээх кырыыбай бу маннык сылдьыһытар. Бу сукунаттан тигиллибит, кыбытыылаах, тигиилээх, бу маҕана барыта кыбытыы. Сүрдээх үчүгэй биэтэстээх уонна бу кэннигэр бу тардыылардаах бу маннык бу бэйэм кинигэбиттэн уһуллум ол иһин хадары чуолкайа суох хаацкатын булбатым дии бу кинигэбэр киллэрбитим маны үрдээх үчүгэйдик тигиллибит дьэ үрдээх улахан истээх киһи тикпит туга икки өттүнэн аһаҕас уонна бу кэннинэн уонна иннинэн бу манна баанар быалаах эмиэ бу сутуруоҕа баанар тиэрбэс Маны таһынан була кэнникити Эрик Курбези уонна Анатолий Алексеев тэрийбит ити саха-французскай экспедициялара үрдээх үчүгэй сылдьылар буллулар. Верхоянскай улууһуттан, холобур буоллаҕына бу Верхоянскай улууһуттан көстүбүт сыл дьайуута сүрдээх интэриэһинэй. Ону биһиги реконструкциялаан таһаардыбыт эмиэ Таатта маастара Андросова. Наталья онно буоллаҕына бу түһүлүктээх кини бу түһүлүгэ буолла. Маннык түһүлүк эмиэ бу саха көмүүтүгэр эмиэ көстөр. Эбээннэр киэннэрин курдук, эбээннэр киэннэрэ кинилэргэ түһүлүктэригэр маннык фартуктарыгар сылдьар, эбэҥкилэр киэннэрэ, то есть. Онтон манна буоллаҕына бу Сунтаар да улууһуттан көстөн турар, бу Верхоянскай улууһуттан көстүбүт уонна буоллаҕына Чурапчыттан эмиэ көстөн турар. Бу туохтаҕына тымныыттан иҥин харыстыыр таҥас буолбатах, ол курдук иһити-үтэ суох биир кини. Уонна бу маннык күөх маҕан хара оҕуруоларынан тигиллэн баран сүрдээх үчүгэй алтан дьэс алтан үөс алтан туохтарынан киэргэтиллэр эбит. Бу маны эмиэ уустарга оҥорон бу размерын барытын тутуһан оҥорбуттара. Инньэ гынан сүрдээх үчүгэй бу туох. Оттон дьэ бу сылдьыта бу сылдьар хайдахтаах курдук үчүгэйи, кыраһыабайы бу улаана сарыыга тигиллибит. Аллара өттө уонна үөһэ өттө бу барыта дьэ ити көрөргө курдук күөх, маҕан, хара оҕуруоларынан туохтаабыт тигиллибит холобур ити. Холобур итини маннык өйдөөн көрдөхпүтүнэ бу таххан кэллэ. Бу холобур маннык былыргы кыыс оҕо таҥалайдаах уонна сыалдьалаах, сутуруоллаах ис таҥастаах буоллаҕына кини маннык көстүүлээх буолуон сөп эбит диэн. Осенен бу сыалдьах оҕо эмиэ тикиллэр былыр ыстаан диэн уһук буоллаҕа дии. Ол иһин оҕо сутуруота ити диэн баарын эттим дии, оҕустааны диэн сарыы баар, ол гынан баран быһыыта отой нуучалыы. Күндү доҕоттор, биһиги бүгүҥҥү биэриибититтэн бу кыабака симэҕин уонна сыалдьа диэн тугун биллибит уонна көрдүгүт. Сахабыт сирин устуоруйатын, култууратын үөрэтиэҕиҥ уонна бу төрөөбүт тылбытын сиһилии билэн оҕолорбутун кытары сахалыы кэпсэтиэххэйиҥ уонна элбэхтик бу кинигэни ааҕыаҕыҥ диэн төрөөбүт тылбытын үөрэтиэҕиҥ диэн ыҥырабын. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.